بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة الفضيلة في هذا الوقت المبارك الفضيل، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا لوجهه خالصا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe heɗaade Radio Bonheur fewndo ɗo e wonɓe ndaarude ka site maɓɓe, on salminaama salminaango Lislaam ngu nanɗon ngun naane. Haray on wernaama, on tolnaama. Ko saɗi mooɗon ko tooli e winndannde heyre. E ɗee winndanɗe ɗe wonɗen e etaade fii faamugol dewe ɗen, faama kadi gollondire ɗen hakkunde meɗen, no Lislaamu on yaminiri en non. Wano gelal ɗon non, ko deftere wonɗen e janngude wi'eteende Fiqhu Sunna, nde karamokoojo wi'eteeɗo Seydi Saabiq, nde oo ɗoo wallifii nden. Hiɗen ka dambugal fii zakkaaji. Ko sakkitiɗen janngude ko fii zakka jawdi iranoondi yejjitaa, maa ira, irɗo on maayi. Si goɗɗo asii seeɗa tun ƴawlondiroyi e muuɗum, ko honɗum haani ittugol? En jannguno ɗum ɗon, wonde haray si tawii on tigi yanngaaki haa si o yi'oyi ɗum, haray ko yo ittu jooɓal mum ngal. En jantino haray fense fense hakkunde karamokooɓe ɓen e on mas'ala ɗon. Hannde ko honɗum fuɗɗitotoɗen ɗoo? Ko ka o wi'i ɗon, ma'ana al-ma'adani wa sharti zakatihi inda al-fuqaha'i. On ndi en wi'uno zakka jawdi iraandi e zakka jawdi ndi Alla iri. Ko senndi ɗum ɗon, zakka jawdi ndi Alla iri ndin, ko no leydi ndin tagiraa, no Alla tagiri leydi ndin, no jawle goo no nder ton. Wonaa goɗɗo waɗi ɗe ton. Junngo goɗɗo hewtaali ɗe haa hannde. Ɗen wi'etee ko ma'adin. Amma rikaz, ɗum ɗon ko goɗɗo jeynoo. Imma o tafiino ko kaŋŋe, maa o hendino ko waɗi ko heebeere kaŋŋe, kono ko kanko jeyi. Huntere kaŋŋe, maa huntere kaalis, maa mbuuɗi kaŋŋe, mbuuɗi tafiraaɗi kaŋŋe, maa tafiraaɗi kaalis. O ira non ɗum. Imma o yejjita ka o iri ɗum, maa o maaya o acca ɗum ɗon. Goɗɗo non ara irtoya ɗum. Ɗum ɗon en janngi fii mum on rikaz ɗum. Hannde ko ma'adan, ɗum ko jawle ɗe Alla iri ka leydi, ɗi o tagi o acci ka leydi ton. Mo asii yaltinii ɗum, haray hino mo haani ittangol ɗum zakka. kaŋŋe aseteeɗo, mo asii yaltini kaŋŋe ka leydi, maa ko kaalisi o yaltini, maa ko janɗe, maa ko baafata, maa ko sila, maa ko kire, maa ko pétrole, maa ko gaz, e ko wa'i wano non, e ko wa'i wano non. Ɗum haray zakka no ittee e ɗum. Maa ko jaama. Ko ɗum hannde wallifiiɗon ɗoo, yo Allah yurmen en yurmina mo. Ko ɗum ɗon o woni e jittindirande en. O wi'i ma'anal ma'adan, ko woni ma'ana o ma'adan, ko fendi, ko iri, wa sharti zakatihi, e shart ittugol zakka mum indal fuqahaa, ka karamokooɓe ɓen, ko ngal dambugal ɗon wonde nge fuɗɗorde ɗoo. O wi'i, wal ma'adan, yaafira yande. Ma'adan mushtaqun, ko ko yaltina, ko ko seeka itta, min adana fil makani, ya'dinu udunan, idha aqama bihi iqamatan. Sinna adana fil makani, o ñiiɓi e nokkuure nden. Ya'dinu, himo ñiiɓude, udunan, ñiiɓugol. Wa minhu qawluhu ta'ala, ko e ɗum ɗon konngol Allah toowuɗo on ka o wi'i, jannati adnin, aljanna ñiiɓirde. Li annaha daru iqamatin wa khuludin, sabu ɗen ɗon galle ko galle ñiiɓugol, ko galle luttugol, ko ɗon luttetee, ko ɗon ñiiɓetee, wone haa pooma. Allah wonno en ɗon. Allahumma amin. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u fil ma'adani alladhi yata'allaqu bihi wujubu zakati. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri e o ma'adan mo tawata zakka no yowitoo e mum. Ɗee jawle iriiɗe ɗe zakka yowitoo e muɗum, ko honɗe woni ɗe? Fa dhahaba Ahmadu, Imam Ahmadu yaari kañum, ila annahu ma kharaja min al-ardi mimma yukhlaqu fiha min ghayriha. O maaki ko ɗee jawle ɗe tawata hiɗe yaltinee ka nder leydi, ko ka nder leydi ɗe tagaa, kono naa e leydi ndin ɗe jeyaa. Wonaa matière leydi ndin, kanje naa matière leydi ndin. Kono non ko ka nder leydi ɗe woni. Ko ton ɗe yaltintee. O wi'i ko ɗum ɗon wi'etee ma'adin, ma'adan. Tawata mimma lahu qiima, tawa hino mari valeur, no mari qiima, no mari coggu. Ko o addi e qayduuji ɗiɗi. Yo taw hara ka ka leydi yaltina. Qayduuji tati kan. Yo taw hara ka ka leydi yaltina. Ɗon goo. Ɗiɗi, hara naa leydi, naa matière leydi. Tati on, hara no jogii valeur, yimɓe ɓen sooda, yimɓe no jogii haaju e muɗum. O addi misal on, o inni, mislu dhahabi, wano kaŋŋe, wal fiddati, e kaalis, wal hadiidi, e janɗe, wan nihaas, e sila, war rasaas, e kire, wal yaaquut, e ko wi'etee yaaquutu kon, wa zabarjad, e zabarjad, wa zumurrud, e ko wi'etee zumurrud, wal fayruzij, e ko wi'etee fayruzij, wal billawr, e ko wi'etee billawr, wal aqiiq, e ko wi'etee aqiiq, wal kohli, e ko wayi wa kaaƴe wattee ɗum, ko finortee, waɗetee ɗum kale, wa zirniix, e ko waɗirtee taasande almeeti, wal qaar, ɗum ɗon woɓɓe inni ko gaz, wa naft, e pétrole, wal kibrit, ɗum ɗo men kibrit ko ko waɗirtee taasande almeeti, wa zaaji, woɓɓe ko ɗum woni gaz, woɓɓe alqaar, wa zaaj ko huunde wootere, woɓɓe wi no serti, fof ko ndiyanjum. Wa nahwi zalika, e ko nandi mum. Ɗiɗo matière ji buy enen en anndaa ɗi, en anndaa al yaaquut, zabarjad, zumurrud, fayruzuj, billawr, aqiiq, kohol. Kohol o no woodi, ɗum ɗon no anndaa ko no woodi e leyɗe Arabu, ko ɗum ɓe wonde ɓe waɗirta, ɓe finirta ka ka gite maɓɓe gaa ko wujjetee ka gite goo. Zirnix, ɗun on zirnix e kibrit, ɗun non ko ko huunde wootere, ko huɓɓata. Wal qaar, ko non o qaar ɗoo, ko wiyetee ko zift wiyetee, no nanndita e kañum e pétrole no ɓattondiri, maa gaz. Ɗii ɗoo matière ji si yaltinaama ka leydi, haray zakka no waɗɗii e mum, ka waɗɗaaki? Imam Ahmad wi'i ɗii ɗoo o, ɗii ɗoo fof, haray zakka no waɗɗii. Washtarata fihi, kono o shartini ɗum, o shartini yo fii zakka yo waɗɗo e ɗii, an yabluga al khariju nisaban bi nafsihi aw bi qimatihi. Yo taw ko yaltinaa kon e ɗii ɗoo gootum bee si yaltinaama tawa kankun e hoore makkun hikun timmi nisaab. Imma kankun e hoore makkun, maa hikun timmiri nisaabu ka coggu makkun, qiima makkun on. Ɗo anndi ɗum ɗoo ko ɗii ɗoo ko mari toon wonta nisaabu e hoore mum, ko adh-dhahabu wal fidda. Kaŋŋe on e kaalis on kañum no marani hoore mum eɓɓere, si hewtii ɗon, o naabee calculer prix mum on. Si hewtii ɗon tun haray waɗɗike ittugol zakka. Kaŋŋe on, si hewtii 20 mithqalan, ɗum woni 85 grammes, haray zakka waɗɗike. Kaalisi on, ko si heɓii 200 dirhami, si woni dirhamuuji 200. Ɗum wonata hawrata gramji 494. Telen wona ɗum. Idan kaŋŋe on, si heɓii gram 85, haray zakka waɗɗike. Kaalisi on, si timmi gramji 494, haray zakka waɗɗike. Piiji luttuɗi ɗin, ko qiima mum on. Ko lutti kon fof woni jaama, woni janɗe ɗen, woni sila on, woni baafata on, woni kire ɗen. Ɗum ɗo fof haray ko coggu ndaarde ko yalti kon enen. Ɗum no waawi heɓude gram coggu mum. Si ɗum yeeyaama, heɓay coggu gram 85 kaŋŋe. Yonay, idan haray zakka waɗɗike. Waɗɗorii sabu qiima on timmi ko ittante zakka. Si timmaali, haray zakka waɗɗaaki. Imam Ahmad kanko ni o yaari. Wa dhahaba Abu Hanifata, Abu Hanifa kañum yaari, ila anna al wujuba, wonde waɗɗagol ngol, yata'allaqu, no yowitoo, bi kulli ma yantabi'u, kala ko tawata no waawi tafaade. Wa yadhubu, taayira kadi, binnaari, yiite. Kanko naa ko yalti ɗoo kon fuu, ko ko tawata no tamii, kono no waawi tafaade, si tappaama no waawi fontaade maa no waawi yaajude, no waawi tureede. Si tawii waɗaama e yiite kadi huɓɓaama haa tawa no waawi, no taayay. Ammaa si tawii ko fenndi ɗum, kono sa waɗi ka yiite ko neeɓuɗaa huɓɓude taayataa few. Ɗum ɗon, o wi'i kanko, ɗum ɗon haray zakka waɗɗataako e mum. O addi misal non ko tawata no waawi tafaade ɓay no taaya. O inni ka dhahabi, wano kaŋŋe, wal fiddati e kaalis, wal hadiidi e njandi, wan nuhaas e sila. Ɗii ɗoo ko fenndiiɗi. Kono si waɗaama yiite haa taayay, no, si taayii, no waawi tafeede, waɗee miranhoy, maa waɗee aalahoy gollitirkoy, maa waɗee cuɗaari. O wi'i, ammal maa'i'u, ammaa ko tawata ko ndiyanjum, ɗii matière ji yaltooji ka leydi, tawi hara ko ndiyan. Kal qaari, masalan, wano gaz. Wano gaz en, wano pétrole en. Ɗii ɗoo, o wi'i, awil jaamidu alladhi la yadhubu bin naar. Maa hara ko fenndi ɗum, kono taayirtaa fii ukkaama ka yiite, wulnaama. O wi'i, kal yaaquut, wano yaaquut, o wi'i, fa innal wujuba la yata'allaqu bihi, wo waɗɗagol ngol, waɗɗagol zakka ngol yowitaako e ɗii ɗoo. Non haray ɗum ittantaake zakka. Kono kanko, walam yashtarit, o shartinaali fiihi, e ɗii ɗoo ko zakka waɗɗi e mum, ko nisaaba yo hewtu nisaabu. Fa awjaba, o waɗɗini kadi alkhumusa, jowaɓal ngal, fii qaliilihi, ko fanɗi e mum, wa kathiirihi, ko heewi e mum kon. Ɗuuɗi wo fanɗi wo kanko, si tawii ko asa yaltinaa kon, no taaya, no tafoo. Ko fendinoo ɗun, wonaa ndiyan jun, kono no waawi tafeede. O wi'i kanko ɗun ɗon ittante zakka ɗuuɗi woo, fanɗi woo. Kanko ɗun ɗon, o eɓɓindiri ɗun ɗon e rikaz on. No anndi rikaz on e wi'ino, yoni zakka, yonaa zakka, fay ko ittante ɗun jowaɓal. Ɗoo kadi o watti o wi'i ɗun ɗoo kadi ko jowaɓal ittante, naa zakka, wi'ugol ko 2,5 e nder teemedere nden. Woni si en wi'i ko zakka, haray ko 2,5% ittetee. Si en wi'i ko jowaɓal, maana haray ko 5% ittetee. Tayyib. O wi'i, ɓee ɗoo kamɓe ɗiɗo ko nii ɓe yaari. وقصر مالك والشافعي الوجوب على ما استخرج من الذهب والفضة. Amma Imam Malik, kanko Imam Shafi'i, kamɓe ɓe raɓɓinɗinni waɗɗagol ngol, ɓe hattini e ko yaltata ka leydi kon, ɓe hattini ɗun e kaŋŋe on e kaalisi on pet. Kamɓe ɗoo ɗiɗo. Mo asii yaltini pétrole, o ittataa zakka. Mo asii o yaltini jaaman, o ittataa zakka. Mo yaltini janɗe, maa sila, maa ɗiɗo fop, haray kamɓe ka maɓɓe zakka waɗɗaaki. Jooni non, si o yeeyoyii ɗun, ɗun wontii mbuuɗi, ɗin ɗon mbuuɗi tawi no timmi ko ittantee nisaabu, ɗin ɗon mbuuɗi wontii hitaande e junngo makko, o ittanay mbuuɗi ɗin, kono naa, jooni naa huunde yaltunde nden wonaa ittande, ko ɓay nde wontoyi mbuuɗi. Si ko kamɓe jooni, sa asii ɗoo, a yaltinii essence, a heɓii essence, ɓunndu essence, maa gaz, maa kerosene. Ɗun ɗon kon wi'ataake jooni, si embere mun nden yonii ko soodata garam 85 kaŋŋe, wonde haray ko yaa ittan ɗun zakka, maa yaa ittu jowaɓal. Kamɓe wi'i ɗun non ittantaake zakka fes. Kono si tawii no ɗuuɗi a yeeyii, wontii mbuuɗi, ɗin ɗon mbuuɗi tawi ɗi timmi ko ittantee zakka, ɗun ko tele wano 38 millions, ɗi wontii hitaande e junngo maa, haray ko mbuuɗi ɗin ɗon wonɗaa ittande. Ɓe gaddi nazar kadi iwi ɗon, lasli majji on. Kamɓe ɗoo ko ɗun ɓe yaari. واشترطا, ɓe shartini, مثل أحمد, sifa Imam Ahmad on, ɓe ƴetti sharti Imam Ahmad on, ɓe shartini أن يبلغ الذهب 20 مثقالا, yo taw hara no timmi ko ittantee zakka, yo taw no timmi nisaabu. Nisaabu on, kaŋŋe on, ko yo hewtu misqaaluuji 20, menkelde 20. والفضة, kaalisi on kadi hewta 200 درهم, dirhamuuji 200. Si tawii ko yalti kon timmaali ɗun, haray zakka waɗɗaaki. E kamɓe naa ko yalti woo ko yalti, naa ko asaa irtaa woo e jawle ɗen ittetee zakka. Ko ittetee zakka e jawle asaa irtaa ɗen woo, ka maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ko kaŋŋe on e kaalisi on. Ɗun kadi non bee timma ko ittantee zakka, bee timma nisaabu. Si timma nisaabu, haray zakka waɗɗaaki. واتفقوا على أنه لا يعتبر له الحول. Hiɓe fottani non wonde ko asaa irtaa, ɗun ɗon shartinantaake yo hitaande timmutu e muuɗun. وتجب زكاته حين وجوده مثل الزرع. Zakka mun on no waɗɗii fewndo ka heɓii ɗon. No wa'i wano remuru non, ka ɓenndi woo, ani remuru ndun si ɓenndii tun, haray zakka waɗɗike. Ko non kadi ɗun ɗoo mo asii kaŋŋe o yaltinii mo ka nder leydi, ko ɗon e ɗon si timmii ko ittantee zakka, ko ɗon e ɗon o ittata. O wi'ataa ko kaŋŋe je ɗen yo ɗe won ɗon haa hitaande timmita, non so o ittana ɗe. Ko non si ko kaalisi o asi, o yaltini. Ɗun ɗon kadi haray ko ɗon e ɗon ittantee. Wano woniri non mo remi ka ɓenndi woo, ko ɗon o ittanta, o wi'ataa ko yo won haa hitaande nden timma. Ɗun ɗoo hiɓe fottani ɗun ɗoo, ko non woniri. O wi'i, "ويجب فيه ربع العشر عند الثلاثة." No waɗɗii kadi e ko asaa yaltinaa ɗoo, nayaɓal sappaɓel ka ɓee ɗoo tatooɓe, ɗun ko Imam Malik e Imam Shafi'i e Imam Ahmad. Ɓee ɗoo almaamiiɓe tato, kamɓe ɓe inni ko zakka wonaa itteede. Sa asi, a yaltinii kaŋŋe, maa a asii a heɓii kaalis tafeteeɗo on. Ko tawi timmi nisaabu. Kaŋŋe on heɓii 20 misqaalan, fidda on heɓii 200 dirhamin. Haray ko yaa ittu tataɓal, nayaɓal sappaɓel. Ko yaa feccu fow pecce 10 fotayɗe. Peccun goo ittaa kun pottina, feccitaa kun pecce nayi. A feccitii kun pecce nayi, peccun goo ɗon ƴettaa jonnaa miskinɓe ɓen. Ko yaa peccu e tato e kun ɗon, wattidaa e ɗeya pecce jeenay luttunooɗe to. Ko ɗun hawrata 2,5%, yaani si tawii ko mbuuɗi, haray ko montant on fof divisé par 40 ko yalti ɗon kon, haray ko ɗun o woni sifanaade en ɗoo. Wa inda Abi Hanifa, tawa on wi'i, wa yajibu fihi rubu'ul ushri inda thalathati wa masrafu zakati indahu. Jooni ko waɗɗii ɗon ko nayaɓal sappaɓel, maanaa ko zakka, ɗun ka naɓetee ɗon, ko ka zakkaaji naɓetee ɗon kadi. Hendotooɓe zakkaaji ɗin, en jantoyto ɗun yeeso, ko ɓen hendotooɓe zakkaaji, ko ɓen hendotoo ɗun ɗoo mo asii yaltinii kaŋŋe, maa yaltinii kaalisi ka nder leydi. Wi'uɗen ko ɗon e ɗon o ittata zakka on, so o itti ɗon e ɗon zakka on, zakka on ko rubu'ul ushri o ittata, ko yo jonnu miskinɓe ɓen, maa ɗun waasuɓe ɓen, maa lintaaɓe ɓen to njeetato jonneteeɓe zakkaaji ɓen. Wa inda Abi Hanifa, Abu Hanifa kamun kañun, masrafuhu masrafal fay'i. O wi'i kanko firlitande ɗun ɗoo ko asaa irtaa ɗee jawle ɗoo, ko honto naɓetee? O wi'i ko ka fay'u on naɓetee ɗon, mi maanaa ka keesu laamu ngun, ka keesu gouvernement on naɓetee, wonaa ƴettugol jonna miskinɓe maa jonna waasuɓe maa jonna wi'aaɓe e jonne zakka ɓen. On anndi ɓe luutondirii ɗoo taho anndugol ko asetee yaltinee kon, ko honɗun e mun ittetee zakka, ɗon hiɓe luutondiri. Ɓe luutondiri kon ko yaltintee ɗon kadi, ko hombo jonnetee, ɗon kadi ɓe luutondiri. Ɓee ɗaa tato fottani wonde ko jonneteeɓe zakka ɓen jonnetee ɗun ɗon. Abu Hanifa ine o woye, ɗun ɗon ko wattee ko keesu gouvernement, keesu laamu ngun. Mashru'iyatu zakati fihima. Shar'inegol zakka e ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗun ko arrikaz wal ma'adin. Rikaz on, jawdi iraani ndin e jawdi ndi Alla iri ndin. Dalil ko hollata wonde zakka no waɗɗii e majji. O wi'i, al aslu fi wujubi zakati fi rikazi wal ma'adini, lasili fii waɗɗagol zakka e ndii jawdi ubbaandi e jawdi ndi Alla tagi ka nder leydi, ma rawahu jama'atu, ko ko jamaa on filli kon. En inni, si en inni jamaa, haray ko ɓe njeɗɗo woni ko faandaa, ko Imaamul Bukhaari e Imaam Muslim e Imaamu Ahmad woni ɓe tato, watto e joomiraaɓe sunnaaji ɓe nayo, ɗun ko Abu Daawuda e Tirmidhi e Nasaa'i, Ibnu Maaja. Ɓee ɗoo fof no filli. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ɓe itti Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe ɓen fuu, weltano en enen kadi wattida e maɓɓe. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, al ajma'u jarhuha jubar. O wi'i mummunteeji ɗin, bone majji on maa ko ɗi barminta kon, jubarun, ɗun ko meere, o yoɓataake. Mummunte, si ari cippi e goɗɗun, ɗun ɗon boni, haray joom daabe on ko yoɓata. Kono non si hawii goɗɗo barminii mo, wiyataake joom daabe on yoɓu ƴiiƴan on tigi ɗan. O wi'i, wal bi'ru jubar. E koloyru ndun kadi, ɗun kadi ko untii ton kon, ɗun kadi haray ko meere, maanaa fawtataake. Sa asii koloyru maaɗa ka nder galle maa, a ombi. Paykun aroyi ɗon udditi, yani nder ton. Wiyataake jooni awa an jon koloyru ndun, a yoɓay diya makko on. A waɗay kaffaara. O jubar ɗun ko woni nul. Haray fawaaki ma. O maaki, wal ma'adin jubarun. Ko non kadi ka ɗee jawle asetee ton, ka miinji, Ka ɗi asetee ton, o yahi kadi unoyike ton, ɗun kadi haray wi'etaake ko asunooɓe ɗon ɓen ƴawni jawle, ko ɓen yoɓay. Wa fi rikazi al khumusu, no e jawdi iraandi, jawdi ubbaandi ndin jowaɓal. Ko ɗoo, ko sabu kun ɗoo addi, wa fi rikazi al khumus, no e jawdi iranoondi, si tawii goɗɗo ƴawlondirii e muuɗum, yo ittu jowaɓal ngal, o naɓa ka keesu gouvernement, ka keesu laamu ngu. Qala Ibnu Munzir, Ibnu Munzir o maaki, "La na'lamu ahadan khalafa hadha al-haditha illa al-Hasan." O wi'i, "Men anndaa hay gooto lunndiiɗo oo hadiis ɗoo sina Al-Hasan Basri. Fa innahu farraqa bayna ma wujida fi ardi al-harbi wa ardi al-arabi." Kanko himo senndindiri ko yiitaa kon ka leydi heeferɓe, leydi ndi gere wattee e muuɗum, dagiindi waɗgol gere e muuɗum, ɗum ko leydi ɓe wonaa julɓe, wa ardul arabi, e leydi Arabu ɓen, ko faandi ɗoo ko leydi julɓe ɓen. Fa qala, o wi'i, fima yujadu fi ardi harbi al khumus. O wi'i, si tawii ɗum ko yiitaa maa ko yaltinaa ko e leydi ɓe wonaa julɓe ɓen, haray ko jowaɓal ittetee e muuɗum. Wa fima yujadu fi ardil arabi az-zakatu. Si tawii ko ɗum yi'aa ko e leydi julɓe ɓen, haray ko zakka ittetee. O senndiri kanko hakkunde rikaz, الركاز الذي وجد في أرض الحرب أو في دار الحرب والذي وجد في دار الإسلام. O senndindiri hakkunde jawdi ubbanoondi, ƴawlondiraa e muuɗum ka galleeji ɓe wonaa julɓe, ka leyɗe ɓe wonaa julɓe, o wi'i ɗon ko jowaɓal ittetee. Amma si tawii ko e leydi julɓe ɗum ƴawlondiraa, ɗon haray ko zakka on ittantee, ɗum haray ko 2,5%. Kanko tun ɗum ɗoo o seru, kanko tun wi'i ɗum, luttuɓe ɓen fof wi'i o woye. Rikaz on ko khumus tun woni ton. Sabu oo hadiis mo jannguɗen ɗaa. Woni ko yiitaa ko e galle julɓe, woni ko yiitaa ko e galle ɓe wonaa julɓe. Si tawii tun maande ɓe wonaa julɓe ɓen no e muuɗum, haray ko ñaawoore wootere. Wa qala Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim o wi'i, wa fi qawlihi, no e konngol ka maaku Nelaaɗo ka o maaki, al ma'adinu jubarun, wo ma'adin jawdi iraandi ndin, min on, ɗum haray jubarun ko meere, firugol ɗum, qawlaani, konngol ɗiɗi no ɗon. No firira ma'anaaji ɗiɗi. Ahaduhuma, goɗɗo e majji, annahu idha sta'jara man yahfiru lahu ma'danan fa saqata alayhi fa qatalahu fa huwa jubarun. No firira wonde ko si neɗɗo luwii neɗɗo, ƴettii mo golle, yo asan mo ka miinji yaltata, imma ko kaŋŋe yaltata ɗum, maa ko kaalisi yaltata ɗum, maa ko jaaman, maa ko bauxite, maa ko gaz. O ƴettii mo to golloowo, yo asan mo ɗum. O asi, o lafoyi nder ton tun, fa saqata alayhi, ɗum taƴi yanti e makko. O maayi, fa qatalahu, ɗum wari mo. Fa huwa jubarun, ɗum waray ko meere. Nelɗo mo on, patron makko wi'ataake yo yoɓu mo, maanaa yo yoɓu diya makko on, o waɗa kaffaara, alaa. Wa yu'ayyidu hadha al-qawla, no sembina ngol konngol ɗoo, iqtiranuhu bi qawlihi al-bi'ru jubarun wal ajma'u jubarun. No sembina ngoo firo ɗoo, wonde ko si a ƴettii golloowo, yo gollane ka miin, miin on gayɗen maa kaaƴe yanti e hoore makko, o maayi. En tout cas, o maayii ton e nder ko woni asude kon, wonde huunde jokkaama an nelɗo mo on, ɗum ɗoo, ngoo firo ɗoo no sembina ngo, ɗum ɗon hiɓɓindira e ka Nelaaɗo maaki ɗon wonde koloyru ko meere, mummunteeji ɗin ko meere. Yani koloyru, si tawi goɗɗo asii, ko untii nder ton wo o nanngitirtaake. Ko non kadi daabeeji ɗin, ko ɗi bonni kon, ɗi jom majji nanngitirtaake. O wi'i ɗum ɗoo no sembina ngol konngol o firo ɗaa. Wathani, firo ɗimmo ngon. والثاني, firo ɗimmo ngon, أنه لا زكاة فيه, ko wonde zakka alaa e muuɗum. Wonde ani jubar woni zakka fawaaki ɗum. أنه لا زكاة فيه، ويؤيد هذا القول اقترانه بقوله، ويؤيد هذا القول اقترانه بقوله: وفي الركاز الخمس. ففرق بين المعدن والركاز، فأوجب الخمس في الركاز لأنه مال مجموع يؤخذ بغير كلفة ولا تعب، وأسقطها عن المعدن لأنه يحتاج إلى كلفة وتعب في استخراجه. No waawi wi'ude والمعدن جبار, yani ko yaltata kon e miinji ɗin, jawle yaltooje ton ɗen, huunde jokkaade. Jubar ko huunde jokka, free. Woɓɓe wi'i ko free, ngayka ka ɗum asaa ɗon, si goɗɗum yanii ton, maayi, ko free. Haray asuɗo on yoɓata. No nandi ɓay bakindiraama e koloyru ndu, wi'aama koloyru ndu goɗɗo asi, si goɗɗo yanii nder ton, tawi naa on tigi duñi mo, haray ɗon ko free, hay huunde o fawaaka yoɓugol. Ɓe wi'i ɗoo, woɓɓe firri non, woɓɓe firri jubaaru ngon, ko wonde kon ko yaltinaa ɗii minji, woni ko kaŋŋe on tigi asi yaltini ton, woni ko kaalisi on tigi asi yaltini ton, woni ko jaaman, kala ko on tigi yaltini ton, hay huunde fawaaki mo ittugol, o ittataa hay huunde. Fawaaki mo ittugol, naa kaŋŋe, wonaa jowaɓa, wonaa zakka, wonaa jowaɓa. O wi'i ɗum ɗon no sembini ngol konngol ɗon ngon firo ɗon, ɗum hiɓɓondiri ka Nelaaɗo maaki, وفي الركاز الخمس. No e jawdi iraandi ndin jowaɓal. O senndiri hakkunde jawdi ndi Alla iri ndin e jawdi ndi goɗɗo iri. Ko ɗum waɗi? O wi'i, فأوجب, o waɗɗini الخمس, jowaɓal ngal, في الركاز, e jawdi ndi goɗɗo iri. لأنه, sabu ɗum ɗon, مال, ko jawdi, مجموع, mooɓindiraandi, يؤخذ, hindi ƴettee, hindi hendee, بغير كلفة, ko aldaa e tampere, fere, ko aldaa e ittugol, ولا تعب, ko aldaa e tampere. إذن وأسقطها, o fukkini zakka on, maa ko ittetee kon, عن المعدن, gay jawdi ndi Alla iri. لأنه, sabu ndin ɗon jawdi kañum, يحتاج, no hatonjini fii yaltingol ndi, إلى كلفة, e fereeji ɗuuɗuɗi, وتعب, e tampere, في استخراجه, fii yaltingol ndi, ko on tigi waɗi fere ɗon kon, ɗum ɗon yonii mo, hara o wi'aa kadi yo ittu zakka, maa yo ittu jowaɓal muɗum. Woɓɓe feriri ni. Kono, firo arano ngon, ko ngol ɗon ɓuri jogaade doole. Bi ma'ana, imma zakka no waɗɗi e muɗum, maa jowaɓal no waɗɗi e muɗum. Ko woni, si ka asaa ɗon, gayɗe ɗen, si goɗɗum, maa goɗɗo ari untike ɗon maayi, asuɗo on wiyataake yo yoɓu. Ko ɗon ɓuri ɓattaade. صفة الركاز التي يتعلق به وجوب الزكاة. Sifa e ndi jawdi iraandi, ndi tawata zakka no yowitii e hoore muɗum. No wi'a yo ittu zakka. Jaafeɗen. الركاز الذي يجب فيه الخمس. O rikaz, jawdi iranoondi, ndi tawata no waɗɗii e mayri ittugol jowaɓal ngal wonande ƴawliiɗo ndi hocci ndi on. هو كل ما كان مالا, ko tawata kala ko laatii hara ko jawdi. كالذهب, wano kaŋŋe, والفضة, e kaalis, والحديد, e janɗe, والرصاص, e kire, والصفر, e aluminium, maa no wi'ee sila, والآنية, maa ɗum hara ko mirañi. وما أشبه ذلك, e ko nanndi e muɗum. Ɗii ɗoo, si tawii ani heeferɓe ɓen, ɓe wonaa julɓe ɓen, hiɓe irnoo kaalis maa kaŋŋe. Woni ko ko tafaa, woni ko ko tafaaka. Maa hiɓe irno janɗe. Maa hiɓe irno sila. Maa hiɓe irno baafata. Maa hiɓe irno miranji tafiraaɗi ɗum ɗoo. Si goɗɗo asoyi seeɗa tun, o ƴawlondiri e ɗum, o yaltini. Ko oo ɗoo wi'aa yo ittu jowaɓal ngal. Yo waɗ ɗum pecce joyi fotayɗe, nayiije ɗen ko kanko jeyi. Jowaɓun ɗum, o naɓa ɗum ka keesu État on. وما أشبه ذلك, e ko nanndi ɗum ɗoo. وهو مذهب الأحناف, ko ɗum ɗoo woni laawol Hanafiyankooɓe ɓen, والحنابلة, e Hambaliyankooɓe ɓen, وإسحاق, e Ishaaqa bun Rahuya, وابن المنذر, e Ibnul Munzir. ورواية عن مالك, ɗum kadi ko riwaaya goɗɗo goo fillaaɗo Imaam Maalik mo tawti ɓe ɗoo e konngol goo. وأحد قولي الشافعي, ko gootol e konngol ɗiɗi Imaam Shaafi'i, Imaam Shaafi'i no wi'i ngol konngol ɗoo. Kono وله قول آخر, mo mari kadi konngol goo, wonde أن الخمس لا يجب إلا في الأثمان, wonde jowaɓal waɗɗaaki ittugol jowaɓal sinaa hara ko coggeeli ɗin. Honɗi woni ɗin coggeeli? الذهب والفضة, ɗum ko kaŋŋe e kaalis. Maanaa, ngol konngol makko ɗon kanko, sa asii a yi'oyii janɗe, maa a yi'ii sila, maa a yi'ii baafata, ɗum haray huunde waɗɗaaki ma ittugol jowaɓal, a ittataa jowaɓal. Mawɓe tun naɓa, duncitoraa maa yeeyita konngol ngol. Kono ngol konngol ɗaa, no gasa ko ngol ɗon ɓuri jiccinde wonde wonaa kaŋŋe e kaalisi on tun. Ɗee jawluɗaa kadi, si a ƴawlondiri e muuɗum, tawi ko yimɓe goo wannoo ɗum, ɓe wonaa julɓe, haray sa yaltinii ɗum, a ittay jowaɓal muuɗum, naɓaa ka keesu État on. مكانه, nokkuure mum. Ko honto ɗum yiitetee tawa haray kontaama ko rikaz? لا يخلو موضعه من الأقسام الآتية. Nokkuure ka ɗum ɗon yiitetee ton yaltataa e ɗee ɗoo pecce arayɗe ɗoo. Ko gootel e ɗee pecce arayɗe ɗoo, ndin jawdi ɗon, ndi ƴawlondirtee e muuɗum. واحد أن يجده في موات. Aranun ɗum ko nde on tigi tawata ɗum ɗon e leydi maynoondi. Mawat ko leydi ndi alaa e golleede fes, leydi ndi banu Aadama alaa e gollude. Ndi wurnitaaka. Goɗɗo yaha ɗon tun, himo asira ni tun, wa sama kala tun, o ƴawlondira e ley jawle iranooɗe. Tawi goɗɗo no yaano iri ɗon e jawdi muuɗum, yejjiti maa ɗum maayi acci ɗon. Tawi anndaaka hannde kadi ka ɗum woni. On tigi asira wa sama kala tun, tawa hino. Ɗum ko ardu mawat. Ɗon goo, maa ɗum, أو في أرض لا يعلم لها مالك ولو على وجهها. Maa hara o tawa ɗum e leydi ndi tawata hii goɗɗo no jeynoo, kono anndaaka ko hombo. Anndaama ɗoo, ɗoo woɓɓe hari no golla ɗoo. Kono masala no gasa ɓe eggiino ɗoo, ɓe yaari nokku goo, anndaaka ko hombo. Ɗum non hay si o taw ka hoore leydi, hara naa ka nder leydi, hara naa asaa ɗum, ولو على وجهها, hay si ko ka hoore leydi ɗon o tawi ɗum. Kontataake jooni hoccugol. Ko kontee ko ka rikaz yaarata. أو في طريق غير مسلوك. Maa o yi'a ɗum e laawol ngol alaaka e reweede. طريق غير مسلوك, ko laawol wonnoo kono accitanooma reweede neeɓi, ngol uddiino. O ara tun, o tawa ndii jawdi. أو قرية خراب. Maa hara ko koɗulun, kono egganooma kun fof ko bonino ko saabeere. Kharab, boni fes, jooni ko saabeere, cuuɗi fof ko yaniino, fof ko yirbi, jimbe fof ko yani. O ara non o yi'a ɗee jawle ɗon. Haray ɗii ɗoo fow, ففيه الخمس, haray ɗoo ko jowaɓal ngal waɗɗii ittugol ɗon, بلا خلاف, ɗun ɗoo yeddondiraaka. Ko aldaa yeddondiral. والأربعة أخماس له, haray ɗeya pecce nay, ɗeya jowaɓe nay, ɗen ɗon haray ko kanko hoccuɗo on jeyi. Kanko yiituɗo on, haray ko kanko jeyi. Honno woni dalil ɗum ɗoo? لما رواه النسائي, sabu ko Imaamu Nasaa'i filli, عن عمرو بن شعيب, o itti Amru bun Shu'ayb, عن أبيه عن جده, o itti ɗum e ben makko, o itti ɗum kadi e soro makko, yani ben makko itti e juuɗe ben mum. Qaala, yani soro makko wi'i, kanko Amr, su'ila Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo lanndaama, ani luqatati, gay ko hocca, hoccere. Fa qaala, o maaki, ma kana fi tariqin ma'tiyyin, ko hoccaa ko si tawii ko e laawol wonaangol e yaheede e mum, laawol no yaheede, no areede maggol, ngol reweede. Aw qaryatin amiratin, maa ko e saare, e ca'un wurnitaaku, ca'un hoɗaaku e muɗum. Ko misiide hoɗaande e muɗum, maa hoɗo ɗum fula saw kono yimɓe no ton. O wi'i, fa arrifha sanatan, haray ko ko hoccaa ɗoo, yeentir ɗum hitaande. Fa in jaa saahibuha, si joom mum ari, moƴƴi jonnitaa mo. Wa illa, si joom mum araali, falaka, haray no woodan ma nde ñaamataa ɗum maa duncitoraa. Wa ma lam yakun fi tariqin ma'tiyyin, ko hoccaa ko, si tawii wonaa e laawol wonaangol e yaheede e mum, ko e buruure, maa ko laawol ko accitanooma reweede ɗum neeɓi. Wala qaryatin amiratin, wonaa kadi e saare wurnitaande, maa o yaha ko e saabeere, saare, kono ɗum kono egganoo ɗon neeɓi, wontiino saabeere. Ko ɗon non o yahi o hocci ɗum, o wi'i, fa fiihi wa fi rikazi al khumus, haray no e ɗum ɗon jowaɓal, wano woniri no e jawdi ubbaandi e hocci, asa irta, wano ɗon jowaɓal no ɗon, ko non ko gootum. A yahi a hoccoyi jawdi, tawi maande heeferɓe no e mum. Honto hoccuɗaa ndi? Ko e buruure. Maa ko e laawol kono accitanooma reweede ɗum few. Maa ko e koɗolum kono egganooma ɗum cuuɗi fof yanino. Ɗo, ɗum ɗo ko yo fecce pecce jowi. An ƴetta nayi, feccere goo naɓa ɗum ka suudu laamu, waɗa e maslahaaji julɓe ɓen. Amma si tawii ko hoccuɗaa ɗum ko e laawol ka wona e reweede rewte, maa ɗum ko e hoɗo hoɗaango e mum, ɗo a hoccu ko yaa yeynitir ɗum e nder hitaande. Sa yiiti joom mum, jonnutu mo. Sa yiitaali no joom mum, on tumaati fewjana. E hoore anniyagol wonde si joom mum aroy ñande goo, tabintin ni, haray a jonnitay mo si tawii o jaɓaali ƴettugol baraaji ɗin. Ɗimmun ɗum, ka ɗum yi'etee ɗon, an yajidahu fi milkihi almuntaqil ilayhi, fa huwa lahu. Ko nde o yi'ata ɗum e jeyal artangal mo, jeya leydi, jooni ko leydi ndin ko kanko jeyi ndi jooni, kono ko e junngo goɗɗo goo, ko e junngo goɗɗo goo leydi ndin iwi. O masalan, o sooda wano terrain, e misal, o sooda terrain, o asoya asugol gayɗe fii gayɗe soubassement on, tun o ƴawlondira e kankiran hun, e keesu hun. O uddita kun tun, o tawa ko kaŋŋe maa kaalis, maa mbuuɗi ko tafanoo ɓaawo ɗoo, ko ɗum woni ton. Kono maande ɓe wonaa julɓe no e mum. Jooni non leydi ndin artanii mo jooni ko kanko jeyi. O wi'i ɗo fa huwa lahu, haray ɗum ko kanko jeyi. Li anna rikaza muda'un fil ardi, sabu ndii ɗoo jawdi no halfinaa ka leydi ton. Fala yamliku bi milkihi wa innama bi zuhuri alayhi. Fala yumlaku bi milkiha. Haray ndin leydi ɗon ndi jeyirtaake. Fala yumlaku bi milkiha. Haray ko woni nder ton kon ka nder leydi jeyirtaake sabu jeygol leydi ndin. Wa innama, anndu ko ɗum jeyirtee, bi zuhuri alayhi, ko ƴawlagol ɗum, ko yaltintingol ɗum, ko yi'ugol. Fa yunazzalu manzilata al mubahat, ɗum haray cippinaama cipporgal dagiiɗi ɗin. Min al hashish, immorde e huɗo, wonoowo ka leydi ɗon, wal hatabi, e leɗɗe, was saydi, e mbaroodi, alladi, ndi, yajiduhu, ndi neɗɗo on tawata, fi ardi ghayrihi, e leydi goɗɗo goo, haranaa kanko jeyi ndi. Fa yakunu ahaqqa bihi, o wonay kanko ɓuri handude e muɗum. So tawi mbaroodi jooni, so tawi mbaroodi jooni no dari e terrain goɗɗo, o fellii ndi, maa o dogi, o nangi. Wiyataake ɓay a nangi mbaroodi, jawre nden ko nanguɗaa nde ɗoo ko ka fakkeere amen. Ko menen jeyi. Ah, owe. Ko wano non e huɗo. Hay si tawii ko e ka goɗɗo goo jeyi, haray on tino waawi ƴettugol. Leɗɗe ɗen kadi fow on tino waawi ƴettugol. Ko wano non o wi'i, ndii jawdi ɗoo, so asii tun o ƴawlondiri e muɗum, haray ko kanko jeyi. O wi'i, "إلا إذا ادعى المالك الذي انتقل الملك عنه أنه له." Sinaa hara jon leydi ndin, mo leydi ndin iwi e junngo muɗum, ari e junngo oo ɗoo yiituɗo ɗum, on ɗon o noddito, o wi'a ko kanko de jeynoo ɗum. فالقول قوله, ɗum haray konngol ngol ko konngol makko kanko. Jooni yeeyuɗo terrain on, si o wi'i, yeeyaaɗo terrain on, yeeyaaɗo terrain on, sooduɗo terrain on, o asa mo asude gaawol fii soubassement clôture. O asa tun o hawrondira e kun keesu hun jawdi. O inna, "Allahu akbar. Imma miɗo arsika." Yeeyuɗo mo on ara inna, "He, ene on yi'i ɗoo goɗɗum?" Ɓe inna, "Hii, men yi'i ɗoo goɗɗum de." Ɓe, "Ko min irnoo ɗum nan. Mi yeggitino irtugol si mi yeeya on." Ɗoo haray ko kanko jeyi, kanko yeeyuɗo on. Kono si naa ɗum, haray ko sooduɗo on, asi ƴawlondiri e muɗum, haray ko kanko jeyi. لأن يده كانت عليه. Oo ɗoo jeynooɗo terrain on, maa jeyɗo ndii leydi ka ɗum yiitaa ɗon, ɓay hari junngo makko ngon no e hoore ndin leydi ɗon, mi maanaa ko kanko, jeyal makko non. لكونها على محله, sabu wonugol ɗum ɗon, ndin jawdi ɗon ndi tawaama e nokkuure makko, tawi ko kanko jeynoo ndi. وإن لم يدعه فهو لواجده. Si tawii non jeynooɗo nokkuure nden on wi'aali ko kañum marnoo ɗum, ko kañum irunoo ɗon, haray ɗum ɗon ko yiituɗo ɗum woo ko kanko haray jeyi. وهذا رأي أبي يوسف, ko ɗum ɗoo ko feere Abu Yusuf nden ni, والأصح عند الحنابلة, ko ɗum ɗoo ɓuri sellude kadi ka Hanbaliyankooɓe. وقال الشافعي, Imaamu Shaafi'i o maaki, هو للمالك قبله. Ndin ɗon jawdi ko jeynooɗo nokkuure nden ado oɗa hettude, ko on ɗon jeyi. Jooni sooduɗo on, fii o ƴawlondiri e muɗum, o jeyaa de, ko yeeyuɗo mo on, ko kanko jeyi, hay si o wi'aali ko kanko marnoo ton. O wi'i, إن اعترف به, si o qirritike ɗum de, وإلا, si o qirritaaki, فهو لمن قبله كذلك. Haray ko attinooɗo on ɗon kadi hendaade, haray ko on ɗon jeyi. إلى أول مالك, haa hewtoya attinooɗo jeyɗo. Inna jooni terrain on, yimɓe njowo soodii mo. Sooduɗo sakkitiiɗo njowaɓo on, himo asude, o asi tun o ƴawlondiri e keesu hun ka jawdi wonnoo. Imam Shafi'i wi'i, naa kanko jeyi, yo jonnu yeeyuɗo mo on. Si yeeyuɗo mo on inni, "Hum, min dey naa min jeyi." On ɗon kadi yo yiltito e yeeyinooɗo mo on. Si on ɗon kadi, on ɗon wi'i ko kañum dey wannoo ɗon, awa, o hendo. So o wi'i, "Hum, mi wonaa min dey," kan kadi yo feƴƴu e yeeyinooɗo mo on. Haa hewtoyoo sakkitiiɗo jeyde leydi ndin on. Si hewtoyi ɗon, on ɗon qirriti qirritaaki, kono ko kanko jonnetee. Imam Shafi'i kanko ni o yaari. O wi'i, "وإن انتقلت الدار بالميراث حكم أنه ميراث." Si tawii non galle ɗe eggi, ɗe ardi e junngo goɗɗo tawa kono ko ronugol, ɗum non yiitaama ton, ɗum non haray ñaawete wonde ko ko ronetee. فإن اتفقت الورثة, si tawii ronooɓe fof fotti, على أنه لم يكن لمورثهم, wonde ɗum ɗoo dey wonaa mayɗo maɓɓe mo ɓe roni on jeynoo ɗum ɗoo, فهو لأول مالك, ɗum ɗon haray yiltitanto attinanɗo jeyde nokkuure nden on. فإن لم يعرف أول مالك, si anndaaka ko hombo atti jeyde nokkuure nden ɗon, فهو, haray ɗum ɗoo كالمال الضائع, woni wa jawdi majjundi, yeebiindi, الذي لا يعرف له مالك, ndi jawdi ndi tawata anndaaka ko hombo jeynoo. Ɗoo haray ko nii kanko Imaamu Shaafi'i o wi'iri, si tawii jooni ndii leydi, o asuɗo tun ƴawdondiri e honno wi'etee, kun kankiran hun jawdi, tawi o ronu. Jooni, kamɓe, jooni ɗun ɗoo kontaama jooni ko jawdi mo ɓe roni on. Ɓay hari ko kanko jeynoo nokkuure nden ɗon. Si tawii non ronooɓe ɓen fof ɓe fota ɓen, ɗun ɗoo naa ben men jeynoo ɗun nan, naa ben men iri ɗun ɗoo. Ko goonga, an jooni a hawri nde suntuure ɗoo jooni, a hawri geɓal maaɗa, a yiitii ndi jawdi ga. Kono non, ben meɗen kañun, naa kañun irnoo ɗun ɗoo, ko ɓen le ronuɗen. Ɗoo jooni haray ko hombo hendoto ndi jawdi ɗoo? Imaamu Shaafi'i inni jooni yo ndaare, ben maɓɓe ko e junngo hombo ƴettunoo jawdi, hendinoo ndin leydi. Si ɓe anndi ko e juuɗe kaariijo, ko ɓen ɗon hendinoo ben maɓɓe ndin leydi ɗon, yo ɓe jonnutu mo ɗun ɗon. Si tawoyi non on ɗon kadi wi'i, "Min dey naa min, min mi yeeyino ben mon, kono non min mi iraano ton hay fus." Ndaare on ɗon kadi, si anndaama ko hombo jonnunoo mo, on ɗon jonnitee. Si tawii non woni anndoyaaka, on, "Ah, min dey, min mi yejjitii ko homɓe ben an en soodunoo ɗun e juuɗe mun. Maa ben an ko homɓe okkunooɓe ɗun ɗoo, ɓen fow maayiino, men anndaa, menen naa, men taw tun ben amen no golla ɗoo." Jooni o wi'i haray ndi ɗoo jawdi, haray ko jawdi majjundi hocca. Haray si jawdi majjundi hocca, honno warretee? Ko yeynutugol. Yeynutugol hitaande. Si hitaande timmi, joom mun yi'aaka, on haray on tigi no waawi fewjande. Ko lutti kon e dambugal ngal ɗoo no fanɗi, kono waɗuto on o laawi, waɗuto on o lanni. Jooni darɗen on ɗoo, inchallahu, si tawii hiɗen wuuri, ɗen selli, gayntoyen ɗon, on tumaati fuɗɗoɗen non, e ko honɗun waɗɗii e rikaz on, e ndii jawdi, e ƴawlondiraandi e muuɗun, ko honɗun haani ittugol ɗon. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu sellu, arsike en kadi gollitirgol, o jaɓana ko on e gollude kon. Haray en jonnitay wonɓe e heɗaade ɓen micro on nder miniti 1 maa miniti 2 pet. فليتفضلوا مشكورين مأجورين. Naam, addu ɗon goɗɗo si tawii no ɓatti ka ɓoggol ɗon. Goɗɗo ɓattaaki ɗoo. Haray. Aywa, goɗɗo ɓattike ka ɓoggol. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Faddal. Eyo, si ko hoccugol jooni en honɗi, mo hocci e nokkuure wonaande. Ko yo yeynito, honto yeynitata? Ko yo yeynito ka yimɓe mooɓondiri ɗon. Ka o tanƴini, so o yeynitii, si tawii joom mun no wuuri, no gasa joom mun humpitoto. No yeynitee ka tummbondire njane, ka reniyooji, ka konferansiiji. Ko woni yeynitaake ka nder juulirɗe, ka nder juulirɗe yeynitaake. Mo wano daraade ka dambugal juulirde, o inna, "Ha, miɗo hocci ɗoo goɗɗum e maakiti nokku kaari." Taw wowlu non ko honɗum o hocci. "Miɗo hocci ɗon mbuuɗi." Taw o wi'i ko haasaba kaari, taw o wi'i ko faranji, taw o wi'i ko seefaaji. Ko non on tigi yeynitirta. Wa billahi tawfiq. Naam, si goɗɗo no ɓatti, wo goɗɗo ɓattaaki ɗoo, haray. Ey, naam, wo goɗɗo ɓattike kadi. Naam. Tafaddal. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam, Cheikh Oumar. Amin ya Rabbi. Jazakallah khair. Yo Allah jarni an kadi. Barakallahu fiik. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, goɗɗo yo ar ɗoo heña. Wa aleykum salam wa barakatuh. Yawnee o, ɓe ɗoo ɓe seenike jooni haray en daroto won fewndo ɗoo, ɓe sappike wonde haray ko haɗo ɓe newnani en. En weltanike ɓe kamɓe wonɓe ka technique ton. En weltanike wonɓe e yewtude ka radio Bonheur ɗoo ɓen fof. Tentini karamokooɓe ɓen, yettori Allah, yo Allah longi ɓe konnguɗi ɗi o yiɗi o yarli. Hiɗon weltani kadi wonɓe e gollude gaaɓe, hiɗen weltani wonɓe e finansude o radio ɓen, yo Allahu jaɓan ɓe sadakaaji ko woni waɗde ko, yo Allahu lontinan ɓe ko ɓuri moƴƴude ko ɓe waɗi sadaka kon. Hiɗen weltani onon wonɓe e heɗaade ɓen, ko onon woni dolokke saɗɗiiɗo radio Bonheur on. Torki Allah, yo Allah faami on ko wona yewtede kon faamu sellu, arsiken kadi gollitirgol. En fof yo Allah naadu en aljanna muɗum towɗen. Jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.